Dod at ein coed. Beth yw ein dyddiau ond cawod ddail a llynedd yn hydref affwysol o hir? Heddiw mae heulwen lem yr heb fod eto gwanwyn yn gwynu sgerbydau'r bedw yn erbyn awyr boenus o las. Down yma gan sathru cliciad y man friga ac yna ymlynyddu ac anadlu hefo'r coed. Bydd deilen yn disgyn, yn troelli a phlantio, a ninna'n ymuno gan bwyll yn ei chylchoedd nes nofio mewn atgofion. Gallwn ail-gyfannu yma, lle mae'r ffin yn dena rhwng gwreiddiau'r pridd a briga'r gwynt, rhwng corff ac enaid. A bydd y derw cyn hir yn hwylio'r tymhora, yn taenu gogoniant drwy'r eglwysi gwyrdd, yn gogrwn haul i'r cysgodion islaw, a'n galar yn gwisgo lliwiau newydd am fod rhaid.